Oh, karon tanaw na to ha. Mudugay ka sa abroad ingon ani mo makita kada adlaw oh. Tanawan yung mga buske. Diha ko usay magtambay, maghinuktok. Ay, kauban na mo na oh. Oh, mo na mo sasakyan, paingon sa trabaho. Oh, pagawas mo diha mga chong. Pagawas mo diha. Mo ni mo makita. Maunay mo ingon silang mag-abroad ka. Makwartaan na ka? Di na tinuod oy. Daghan pagag antuson dire. Kanang mga ingonhana ko. Mingawon jud kas Pilipinas, labi naghilig-hilig kag tagay-tagay gamay. Mingawon jud kas Kulapo ug emperador. Kana mo na makita nimo kada buntag ni gawas nimo ga paingon trabaho. Sus Mario Joseph. Nya paghangat po nimo sa langit mo gito nga sky's the limit. Wa jud kay makitang kahoy diha. Unang ikay ma-abroad dire tapos duha ka tuig imong kontrata mag-agwanta jud ka. Duha ka tuig na oh. Nahala sige kay musod na may trabaho.